sokuqala sasifumana kwincwadi kaGenesis. Isifundo sokuqala sasifumana kwincwadi yeGenesis, isahluko sama-25, saqala kwivesi ye-19 siya kuma kwivesi yama-34, page 29 kwiBhayibhile ezindala. Ukuzalwa ko-Esawu noYakobi nobutsha babo, yiyo le ke inzala ka-Isaki, unyana ka-Abrahamu. U-Abrahamu wazala u-Isaki. U-Isaki waye eminyaka ingama-40 ezelwe ukuzeka kwakhe uRibeka, intombi kaBhetuweli Aram wasePadan-Aram, udadewabo Aram, ukuba abe ngumqaba. Wathandaza u-Isaki kuYehova mayelana nomkakhe ngokuba ebengazali. Wathandazeka uYehova, wamitha uRibeka umkakhe. Batyhalana abantwana embilinini wakhe. Wathi, ukuba kunjalo yini na ukuba ndibe nje? Waya kubuza kuYehova. Wathi uYehova kuye, zimbini iintlanga ezisesizalweni sakho, kuya kwahluka zizwe zibini esiswini sakho. Esinye somelele ngaphezu kwesinye, omkhulu uya kukhonza omncinci. Yazaliseka ke imihla yakhe yokuzalwa nanko, ingamawele esizalweni sakhe. Laphuma elokuqala lingqombele, lonke liphezu njengengubo exhonti. Balithiya igama elingu-Esawu. Emveni koko kwaphuma umninawa walo, isandla sakhe sibambe isiphende sika-Esawu, wamthiya igama elinguYakobi. U-Isaki wayeminyaka 60 ezelwe ukuzalwa kwakhe. Akhula ke amakhwenkwe. U-Esawu waba lizingela, indoda yasendle. uYakobi waba yindoda egqibeleleyo, ihleli ezintenteni. U-Isaki wathanda u-Esawu ngokuba inyamakazi ibimnandi emlonyeni wakhe. Ke yena uRibeka wathanda uYakobi. uYakobi wayepheke ukudla
Wafika u-Esawu evela ezindle etyhafile. Wathi u-Esawu kuYakobi, khawundiphe ndiginye kwinto engqombele. Loo nto ingqombele kuba ndityhafile, ngenxa yoko kwathiwa igama lakhe ngu-Edomu. Wathi uYakobi, thengisa namhlanje ngobuzibulo bakho kum. Wathi u-Esawu, yabona, ndiza kufa. Kuyintoni na kum ubuzibulo? Wathi uYakobi, ndifungele namhlanje. Wamfungela, wathengisa ke ngobuzibulo bakhe uYakobi. uYakobi wamnika u-Esawu isonka neentlumayo eziphekiweyo. Wadla, wasela, wesuka wemka. Wabudela ke u-Esawu ubuzibulo bakhe. Liveni ilizwi lenkosi. Isifundo sesibini. Isifundo kwincwadi yompostoli uPawulos kwabaseRoma. Isahluko sesibhozo. Ukuqalela kwesahlukwana sokuqala. Ngoko ke abagwetywa abanye noKristu Yesu. Kaloku ngokumanywa kwam noKristu Yesu, umoya umniki bomi undikhulule ekulawulweni isisono nakufa. Ke wona umthetho wawungenakho ukusikhulula ngenxa yokonakala kwesimo zethu. Kodwa yena uThixo wamthumela unyana wakhe ekwisimo esifana nesimo esonakeleyo, waza wasigweba isono emntwini wenyama negazi. Le nto uThixo uyenzele ukuze injongo yomthetho izalisekiswe kuthi, thina singaphiliyo ngokwesimo esonakeleyo, koko siphila ngokomoya. Abo besimo esonakeleyo banyamekele izinto zeso simo, ibe ke abo bomoya banyamekele izinto zomoya. Ke ukunyamekela izinto zesimo esonakeleyo kusa ekufeni, kanti ke ukunyamekela ezomoya kusa ebomini naseluxolweni. Abo banyamekela izinto zesimo esonakeleyo bazinjaba zikaThixo, kuba kaloku abawuthobeli umthetho wakhe. Kakade abanakho ukuyenza loo nto. Abanjenjalo ke abanakho ukumkholisa uThixo konke. Ke nina ningabo abaphila ngokwesimo esonakeleyo, ningabo bakhokelwa ngumoya, ukuba kambe umoya kaThixo uhleli kuni. Ke umntu ongenayo umoya kaKristu akangokaKristu. Ukuba uKristu ukho kuni, nangona umzimba ufile ngenxa yesono, umoya yena uninika ubomi. Kaloku nenziwe amalungisa, ukuba ke umoya kaThixo owamvusayo uYesu ekufeni ukho kuni, neyona imizimba uThixo uya kuyinika ubomi ngomoya wakhe okhoyo kuni. Liveni ilizwi lenkosi. Inkosi mayibe nani. Amen.
isahlukwana sokuqala. Wangalomini uYesu waphuma endlwini waya kuhlala ngaselwandle. Sahlanganisana ngakuye isihlwele saba sikhulu kangangokuba yena waya kukhwela esikhitshaneni wahlala kuso. Isihlwele sona sema elunxwemeni. uYesu ke wasifundisa isihlwele izinto ezininzi ngemizekeliso esithi kwakukho umhlwayeli owaphuma waya kuhlwayela. Ekuhlwayeleni kwakhe inxenye yembewu yawa endleleni zeza intaka zayikhola zayigqiba. Enye imbewu yawa endaweni elulwalwa apho ibingenamhlaba waneleyo. Yantshula ke kwangoko ngenxa yokungabi nabunzulu bamhlaba. Kuthela kuba shushu ilanga yatsha yathi ngenxa yokuba ingenazingcambu zendeleyo yoma kwaphela. Enye yawa endaweni enokhula olwathi lwakukhula lwayiminxa. Enye yawa kumhlaba olungileyo yavelisa isiqhamo. Enye yanika ikhulu, enye 60, nenye 30. Onendlebe zokuva makeve. Nina ke yiveni ingcaciso yomzekeliso ngomhlwayeli ukuba ubani uthi azive indaba ezingolawulo lukaThixo angaziqondi. Uyeza ongendawo akuhluthe oko kwakuhlwayelwe ezintliziyweni yakhe. Yiyo leyo imbewu ehlwayelwe endleleni. Imbewu eyahlwayelwa elulwalweni ifanekisa lowo uzivayo indaba ezi athi kwangoko azamkele ngovuyo. Onjalo akanazingcambu
iyashwayelwa endaweni enokhula izeke lisalowo uzivayo indaba ezi azeke amaxhala eliphakade nokulukuhla kobutyebi kuziminxe indaba kungabikho siqhamo ehlwayelwa emhlabeni olungileyo ifanekisa lowo uzivayo aziqonde indaba ezi aze avelise isiqhamo omnye ekhulu omnye 60 nomnye 30 yevangeli kaKristu le unyana nomoya oyingcwele amen. Namagosa phaya ngasemva abantwana besikolo secawa ndithi uxolo lwenkosi malube nani amen. Ndibulisa indwendwe zethu engabe zikhona namhlanje kule nkonzo uThixo asihlanganise ngayo eyinkonzo ye-7th Sunday after iPentecost neyicawa ye-15th Sunday of the year uyaphela wona unyaka amen. Yabona ke namhlanje izifundo bazalwane bam nodade enkosini andizipha isifundo sokuqala uba sinayo intelekiso enqonda sinayo amen. Uba usifunda kakuhle sinayo ukuthelekisa abazali nabantwana apha kumnombo amen. Uba sele bonakele nje ebantwaneni phaa kwesasifundo sokuqala ayindithethi ngokweza ndithetha kwisifundo sokuqala intsusa ibe sesiswini sikanina kuqala yaphumela ngaphandle umama wasikhethela umntwana othile utata wasikhethela umntwana othile waqala ingxubakaxaka ekhaya. So andizi phaa kwesasifundo sokuqala kodwa ndivumeleni ndiye phaa kwivangeli kakade tshetshi kushunyayela ivangeli amen. Futhi ndivumeleni bazalwane ndingakhwazi nokhwaza njengoba ndingumntu okhwazayo nje. Kodwa ndithethe ngale ndlela endisendiqale uthetha ngayo. Kwivangeli ke bazalwane bam enkosini endibathandayo nodade sifumana umzekeliso owenziwa nguYesu qho. Kuthiwa wathi wakubona isihlwele
wabanolangazelelo lokuqala lofundisa. uYesu yena xa bona abantu ubona i-opportunity. It's either uyafundisa okanye uyaphilisa okanye uyaprofeta, kodwa nje uYesu xa bona umuntu ikhona into ayenzayo. Ibambe ke le nto yoba uYesu engabonani namuntu. Mhlawumbi nawe as a Christian ufanele uzungabonani namuntu. It's either uyafundisa okanye uthetha ilizwi lobulumko okanye uthetha ubomi phezu komntu. Ngoba sithethe nasifuza uYesu. Amen. Konke kanene sisaqhubeka ke noyizolo. Komama bebelapha. Sisithi thina sifuza uYesu. So kuthiwa uthe awubona abantu wakhwela isikhitshana ukuze aqalise ukubafundisa, because wayefuna wonke umuntu eve, wayefuna umuntu abone. Bale ncoko siyincokolayo namhlanje spouse sami phele mama lothana ngisathetha ngolhlobo. Ukhona umuntu ozawuthenga ikeki xa siphuma kubunifungele. Ngivile ngoba benifungele. So kuthiwa uYesu bazalwane uye wakhwela kwisikhitshane ukuze bonke abantu bambone kwaye bamve. Ibalulekile ke into ubona, ibalulekile into yokuva, so that ungumuntu unganqini into ongakhange uyibone. Unganqini into ongakhange uyive. Izinto ezininzi zenakaliswa ebomini bethu bobuKristu nasebomini bethu bokuhlala zizinto esizingqina singakhange sizibone. Nezinto esizingqina singakhange sizive, sizibalise okungathi ibithethwa kuwe. Kuyaxhomekeka ke ukuva xa ufundiswa. Kuba zizinto zimbini xa ufundiswa, it's either uyeva wamkele okanye ungeva ngokufundiswayo. Ithi lento umntwana ndiyabathanda ootishana kwezintsuku. Ungamthatha umntana umbeka apha phambili eklasini ediskeni kuba ucinga uzava bhetere xa elapha phambili. Asikangeva ngokuselehleli apha phambili, because umuntu xa engafuni ukuva akava tata uyathaza noba ukweyiphi iposition. Apha ke kule vangeli yonke uYesu uxazulula imizekeliso emithathu. Kubalulekile ke bazalwane ukuba xa ufunda iBhayibhile ngokwe-lectionary lesiyinikweyo yamatshetshi, xa uzifundele ekhaya ungafundi nje le portion because usengangayivi bayithini. Funeka uyoyiqalela phaa phambilana uthi ogqiba uyoyiphuma phaa ekupheleni, mhlawumbi ufunda ichapter A1 after le uyinikiweyo ngaloo mini kwi-lectionary, kuba iyakwazi ke ngokukunika indibaniselo. Kanti ukuqale wangqala ngqo apha uyawungayazi noba uYesu ebetheni azafundisa. Uthi uyayicingela uba uthi. So kubalulekile ukuba sikukhuthalele ukufunda izibhalo, singafundi only what we are given kwi-lectionary. Go beyond that bazalwane kuze ukwazi ukufunda nokufundiseka. So apha kule vangeli uYesu ucalula imizekeliso emithathu. Qala sibone umhlwayeli kunye nembewu. Siphinde sibone ingqolowa nokhula. Sibone nokuphoswa komnatha elwandle ngabafundi. Mhlawumbi umuntu bekukhona umnatha ngokwesisifundo. Kanti uve nje umnatha ubuyifunde yonke uzawuva ukhona umnatha ophoswe elwandle pha. Kodwa thina sizothetha nge-first two parables le bese ndiyichazele phambili.
uYesu apha wenza lemizekeliso ukuze abalandeli bakhe 1 baphile kuyo, 2 ba-experience and learn from them, 3 bazi ukuba the characters named apha kule parable ngabo, meaning sithi aba kuthethwa ngabo apha kulo mzekeliso bezalwane, hayi ndim, nguwe, nalo uhleli phayana, futhi umuntu uneportion yakhe. Masikhangeleke njengapha efilimini ukuba i-character ethile idlalwa kanjani futhi isiphelo sayo siyintoni. Kukho into entsha ndiyabona ngoku abantu abaninzi bayayifollowisha u-Elif, bangaphi bambukelayo bazalwane. Ubukela u-Elif uthi udinwa ngulo mntana ulahleka oko. Kwisizini edlulileyo bendide ndamfollowisha nam, ndayazi uba ndithe ndathi ngoxa ndiphinda ndibuyela eTV-ni ndifika mama uTyabi kukho iimbuso ezintsha, ndaqonda uba andisayiqalanga ke le kuba mna ndiyigqibele kukho ezinye iimbuso. Bunjani ubomi bethu bokuphila? We get tired of the new things. Asifuni ufundiswa into enye oko. Sifuna ukuyifollowisha into esifundiswayo, once ibe ngathi inazo i-changes enazo, sele sifuna ukuyilahla. Kanti ke namhlanje mhlawumbi siyafundiswa to hold on until the end. As long as engekapheli u-Elif usezawumane elahleka, kodwa ekugqibeleni xa kuphela isizini ka-Elif, u-Elif will be found. So nathi in our lives, as long as ubomi busaqhuba, as long as sisakwazi ukuya edolophini siphinde sibuye, izinto zizawumane zisenzeka futhi zimane zisimangaza. I never expected this. Sometimes you get tired, sometimes you want to quit, kodwa hold on until the character igqiba udlala indima yayo, then usesendimeni uba uqaqala. Ndisathetha ngamathongs. Ithi ke yonke le mizekeliso ithetha ngobukumkani bukaThixo. Izama ukusisondezela ubukumkani bukaThixo because ubonakala ngathi kuphaya. Uwesixa izinto zingahambi kakuhle. Qonda buphaya ubukumkani kuthethwa ngabo, kodwa kule mizekeliso siyakusondezelwa ubukumkani bukaThixo ukuba bona ubukumkani obu bamazulu bona bubhekisa kwixesha langoku nakwixesha elitheni elizayo. The life you are living now ibonisa ubukumkani obuzayo ebomini bomntu ngamnye. Ethi iBhayibhile, meaning obukumkani buphila ngoku nakwixesha elingekafiki lilungiselela bona. So imessage yezi zinto endimane ndizithetha ithi hold on, do not quit. Subuya umva, subona ngathi kukude ngaphambili, ukufutshane ngaphambili, kukude ngasemva, umgama oseluhambile mde kakhulu mzalwane. Kuba asifuni maKristu acula ingoma ethi apha ndandisiya nesihlwele kuyo indlu yakho. Uthi kuba namhlanje nje ndililolo apha. Hayi bazalwane, kuKristu akukho mntu ulilolo. Mna abantu bangakushiya ube wedwa, kodwa kuKristu akakho umntu olilolo. So hold on. Nokubambelele entweni
entwenini as long as we are holding on to Christ kwizethembiso zakhe. Uba uthe ndizawuyenza, hold on, uzawuyenza. Be patient. Uyabona ke apha umhlwayeli nguYesu. Singenza iBible study yemini yonke ngale ndawo. Kuba umhlwayeli njalo ube nguYesu. uYesu uhlwayela kanjani kodwa imbewu zihambe zisiwa apha endleleni. Amen. Because kuthiwa enye yawe endaweni ethile, yawe endaweni ethile, enye yawe endaweni ethile, before ikude kufike kuleke ngoku iseed iyokutyalwa emhlabeni olungileyo. Kodwa before kufikwe kumhlaba olungileyo, izike zakhona iseed ezihambe ziminxwa apha endleleni. Njengathi isitemo sezicharacters iseed. So umhlwayeli apha nguYesu. Iseed yivangeli yakhe. Le emveni koba iproclaimiwe apha. Ivangeli kuthiwa ayifundwa apha echurch, andiyazi kwezinye icawa. Kodwa apha echurch ivangeli ayifundwa kodwa iyavakaliswa. Besiyazi loo nto bezalwane. That's why kusithiwa phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa. Uyabona ke iphindi baluleke kuba emveni koba egqibile ukuvakalisa ivangeli, umuntu oyivakalisayo uza kuthi yivangeli kabani? kaKristu le. So ivangeli lena ke ngoku, which is the seed, yivangeli kaKristu. Lo uqala ukungayimameli xa ivakaliswa ithi namhlanje listen to the good news. Itsho ngesingesi proclaimed in the gospel according to. Amen. Azikaba siyayiqengeleza because siyazi ngenhloko. Kodwa xa inento yenzayo kuwe uthi xa qala ukuhla apha umfundiso oza kuyifunda ivangeli kuvele kuzole. Thixwake enkonzweni kaThixo kuba kuzawuvakaliswa iindaba ezilungileyo. That's why noba ilizwi elikhona apha eBhayibhileni linezinto ezingathi ziyaxa abantu abantshona nje isifundo sokuqala sinayo indawo engathi ingahlula unina nonyana. Kodwa kufunekanga umuntu omi kule ndawo ayowuhlala phansi nelizwi eli-negative towards people. Because uvakalisa ivangeli kaKristu. Ivangeli kaKristu is good news. You can't be coming to the church of God with bitterness. Ndisuke mna ndikwenze bitter worse. By diverting izwi likaThixo ndilenze into engeyilo good news. Umhlaba lo ke imbewu iwa kuyo okanye ihlwayelwa kuyo can be dangerous at times. Ingangawulungeli lonto ityalwayo. Bayayazi abantu abalimayo nesizini zokulima. Bayayazi ukuba ispinach silinywa emhlabeni onjani. Bayayazi noba ungawufumana umgquba wokugalela kodwa ufune kubenga kuba xa ungawonakalisa umhlaba. So ithi ke ngokulento kufuneka sithi watch out as we are holding on to Jesus. Sazi intoba sometimes the seed can be planted in a dangerous soil. And ke xa iseed iplantwe kwi-dangerous soil uyawulinda uncame iziqhamo azizophuma.
Number 1, imbewu le iwe emhlabeni endleleni. Iphela ingalazanga ilizwi likaThixo. Kuba uSathane into ayenzileyo uvele wavela njengentaka. Tshomo into yokuqala yathiwa zintaka. Uvele uSathana wavela njengentaka. Wayibela kuye imbewu. Meaning uphela mzalwane ungayifumenanga the true meaning of the gospel of Christ. So uzamane vuka la ndandisiya nesihlwele kuyo indlu yakhe. Kuyaba ngabuzwa into yoba bekusithiwa nenkonzweni namhlanje bisithini message. Alazi lapho libethethwa ngumfundisi khandini. Khangubambe nento encinci. Andiyazi la nto beyenza. Mna ngcono ndiye community kuba ndizawufika umfundisi phaa etakataka. Because this will kaThixo lifike lathini bezalwane lawele endleleni. uSathana wazenza intaka walixhola walibela kuye so that ungancedakali wena. Okunye bazalwane le imbewu iwele emhlabeni olulwalwa. Iyaliva ilizwi ilamkele futhi with joy. Idintshule because kuyayiva ithi kwangoko yona yavela yantshula. Ekuntshuleni kwayo bazalwane lembewu kuthe xa kufika imini ezinzima ayakwazi ukumelana nazo ezomini. Imini zoba kufika utshaba kuba ivele yatsha yaphela bubushushu. Ubuke wathi wena ndikhe ndambona lo mntwana ekhula. Waziveza impawu zoba a doctor is born. Ntona yandiyazi uba ivele yalahleka phi le nto itshiswe yintoni. Bufikile ubushushu selizwi likhona livakele. Ntonayo lathi xa lifumene indawo yokuhlala yafika le ndawo yokuhlala yangakwazi ukulicontainer. Namhlanje uThixo makasiphi containers to contain his gospel so that ikwazi ukuhlala kuthi. Azungafiki izona imini ezinzima. Imini ezinzima zidalelwe ukuba zifike emntwini. That's why kukhona nelizwe lithi ithemba lizala into ethi unyamezelo. Kuba imini ezinzima zikhona ukuze zikuqinise ukwazi ukuba yi-true living testimony. Kalana nto Yesu ayifunayo apha ufuna abantu abaza kumngqinela athi ndimazi kum andimvange next. Zeke ngoku bazalwane xa sijongile apha enye iwa endaweni enokhula. Olwathi lakukhula lwayiminci. Ngaba ke bona ke abantu lifikile ilizwi kubo. Baza balulahla ukholo sele belubambile. SeluThixo ezityhilile imfihlelo zakhe kubo esithi ndimthembile ubona nje uSiphokazi will hold on to my word. Kodwa kwafika izinto zelilizwe zaliminci izwi likaThixo. Amanye amaxesha elilizwi likaThixo limincwa bubuqheleqhele belilizwe. Esiye sidibane nabo uthi umntana umthumele esikolweni abona abanye abantwana behamba ngebhenzi lithi lingekamfikeli ixesha kodwa ngene sometimes abuye hamba ecothoza kancinci ekhaya kuba ilizwi
ipleyiti nditye, kuthi umntu obuye nje ophethe inyamakazi ayifumene kabuhlungu, woyiswa kukubeka inyamakazi esitovini alinde, ufuna into ezikhawulezayo. Sometimes those things that come easy, they become dangerous to us. Linda mzalwane. As you are holding on, Linda, and you Linda Enkosini. Ebezawuthi amasabatha Linda, ngobulali nomonde, Linda, ngobulali nomonde, Linda, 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 ungasoli. Because bayayazi but the waiting period is very difficult, bazalwane. The waiting period ingafika sele athomye iyawufika ndifile ifuna ngoku. Ngasinceda uThixo singaminxwa sesikhonze kangaka. Ngasinceda uThixo singaminxwa bazalwane sesinyamezele kangaka. uThixo angasinceda abazalwane napha emakhayeni ethu sele sizinyamezela izinto ezininzi kuthi njenge-incident enye siphosane namadinga kaThixo. Ndifuna ukuvala ke ngalamazwi athi kuye kwakhona imbewu eye yawela emhlabeni leyo. Yona ngumuntu olivileyo ilizwi likaThixo waliqonda lwakhula ke ngokukholwa. Olubela iminxeba abazalwane waphinda lwahluma. Ide imbewu ihlume ivelise isiqhamo esiyifanele inguquko. Kuba kuthe xa kufika izwi likaThixo yona yawela emhlabeni olungileyo. Umhlaba olungisiweyo ke bazalwane uyityekezela ngaphandle into engalunganga egalelwa kuyo. Umhlaba olungisiweyo ke bazalwane awuthathi yonke into. Umhlaba olungisiweyo uthi zisiza athi omnye umbhali, though trials and temptations and tribulations may come, but I will still hold on to my Jesus. Kube yona nto kufuna siyenzile kukuba sibe ziziqhamo ezivelisa inguquko. Romans chapter 8 isifundo sesibini. Ngoko ke abagwetywa abo bamanywe noKristu Yesu. Kuba xa uphelele ekuthinini uthi ulivile ilizwi lithethiwe kuwe kodwa lingakwenzi into, lingakutshintshi nam linganditshintshi, hayi bazalwane uzawugwetyelwa esonweni nguYesu. Besitshilo izolo koomama sathi apho uyakhona ubheke ezogwini. Ngoko ke abagwetywa abo bamanywe noKristu Yesu. Kaloku ngokumanywa kwam noKristu utsho ke uPawulos apha, uYesu umoya umniki wobomi undikhulule ekulawulweni sisono nakukufa. Cacele xa singahlelanga kuYesu sihlele ekufeni. Athi omnye umculi sidlulile ekufeni singenile ebomini. Namhlanje singayimbewu ubawo umthandazo othi bawo Nkosi enhlizweni yam utyalile kuthi themba lokuza kobomi bakho, apho uvuyo lwam luyakwanda ngaphezu koba ayideserve. Asiyideserve inceba kaThixo kangendlela esingenzi kakuhle ngayo. Inceba kaThixo yona asiyideserve. Awokugqibela
Masicenganeni bazalwane singathengisi ngobukhulu nezwi likaThixo. Napha esikolweni bantwana besikolo, let us not fit to i-groups ezithile ezingenayo uYesu ngenxa yentoba sifuna ukufitha ebantwini. Ngcono ube unpopular as long as you are holding on to Jesus. May the good Lord bless us ke namhlanje. Ahambe nathi uThixo. As much as we are holding on to him as Jesus, simenze inkosi yobomi bethu. Engqinwa liculo lasechechi ethi menzeni inkokheli aniyedwa. Nisuke nina nithini bazalwane? Niziyekelele. Kwintando kabani? Andivi bazalwane. Ora ndiba umuntu khomba kuyo uthi hayi ndiziyekelele kwintando yami. Kuba wonke umuntu olapha bazalwane unalo ilungelo loba angabambelela asiyekelele kwintando yakhe. Kuba you are your own boss. Kodwa when you decide to give your life to Jesus, uthi uPawulosi ayisendimi ophilayo, kodwa kuphila lowo ungaphakathi kum. Ngulo ndithi ndiplan ukubheka eBhayi athi yena haya uye eBhayi namhlanje, hlala phansi uphicothe izibhalo kuba it is no longer I that lives, kodwa Christ in me. Ngulo uthi xa kufika intshutshiso neenkqwithelo andenze ndingabi shaken, kodwa ndibe grounded kuye ngoku nangonaphakade. Amen. Inkosi, imbangi uba ndixelele le last verse nelaculo kungenxa yamaqhawe besinawo kwenkonzo. Sivile uJonasi endulile apha kwaThathu. Besihlala sihamba naye sisala kwenkonzo. Amaxesha simthole endleleni ehamba ngenyawo siza kwenkonzo. Simvile kwawugcina kwelela seCumakala. Awuthe wayisebenzela le nkonzo yamathithi kakhulu. Sede wavela naphesheya yakho lwakhe. Ndifuna ukuthi ke nabanye engakhange basi Nkosi ihlala bafunza enanini lengxele. Umthandazo wethu masifuna umthandazo B 112. Thixo ngamandla wonke bawethu osezulwini, usifundisile ukuthandaza nokwenza impumelelo ngenxa yabantu bonke. Ngiyamkela imithandazo yethu yesenzela ikereke katolika, uwazi amandla omoya wakho, ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso zakho elingcwele, bahlale manyene eziluthando lwakho. Nkosi ngendlela yakho. Abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe ukuze balawule ngobulumko nangobulungisa, bakhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke
Nkosi ngenxeba yakho. Kweli bandla nakubo bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo, nika ubabalo lwakho lwasezulwini, ukuze silive ilizwi lakho elingcwele ngeentliziyo ezilulamileyo ezikuhlonelayo. Sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu, Nkosi ngenxeba yakho. Ngokwempesane yakho bawo, yonwabisa uphilise abasezinkathazweni nasezinsizini, abasweleyo khona abagulayo, Nkosi ngenxeba yakho. Sikubonga sikhulela ngabangcwele bakho bonke, ngokukodwa kwentombi esikeleleyo uMaria, unina kaYesu Kristu iNkosi yethu. Nangawo amagoga okholo ezizukulwaneni zonke, siyaleza izipheka zakho ezakhayo, sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwinzaliseko yovuyo lwakho olungapheliyo, Nkosi ngenxeba yakho. Sonke sithi kwenze okuba ngenxa kaYesu